Bueno chicos, bienvenidos a un nuevo video. Nosotros somos Biker Boys. Estamos yo y Duri, que es otro integrante. Falta un compañero que no puede venir lamentablemente, pero bueno, eso no nos va a impedir subir video porque como no tenemos tanto contenido esta semana, vamos a subir lo mismo. Hoy les traemos un bike check de los dos bicis, también la de Duri, y también les tenemos algo que decir. ¿Qué prefieren? Videos diarios, o sea, saltando rampas, game on bike, no sé, cualquier cosa, o tutoriales de trucos. Bueno, lo dejamos con el video, chao. Bueno, ahora les traemos mi bici. Mi bici es una Denson Cube, tiene masa Junfen, cubiertos Chaoyang, es eje grueso. En las cuerdas están un poco gastadas porque son muy mala calidad. Son Chaoyang, son de las que trajo la bici principalmente, y ahora me quiero comprar otras. Bueno, tiene eje grueso, tiene horquilla benzo, juego de dirección a bolillero, un stem genérico, manuero benzo, manoplas eran unas genéricas también y se me rompieron todas, así que le puse cinta. Bueno, el cuadro es benzo. El asiento se me rompió, así que le tuve que cintar todo porque no tengo plata para comprar uno nuevo. Palanca 3 piezas, rolemanes, corona, es una clean, sí, una clean. Bueno, los pedales son Vuelvo, palanca 3 piezas, rolemanes, yo lo dije, cadena Cult, que es más resistente, intente comprar buena porque si no se corta. Masa trasera tengo una Junfen, ahí está el signito, Junfen. Tengo una Junfen de 38 rayos. Bueno, la cuerda de atrás también es la misma que la de adelante, es a rolemán igual que la masa delantera. Y ahora me quiero comprar mejores partes, poner un asiento nuevo, porque eso ya no da más. Oh, nice work, CJ. Bueno chicos, acá como verán esta es mi bici. Es negra con flúor. Y ya les mostré las partes. Así que, bueno, esta es mi bici y ahora la voy a mostrarle a mi amigo. Pero antes le voy a dejar con un Bonnie, muy típico de principiantes. Así que les dejo con ese salto. Bueno chicos, yo soy el otro integrante de Biker Boys. Ahora les voy a mostrar a mi BMX las piezas que tengo, así que lo dejo con eso. Bueno chicos, este es mi BMX, también una Benson Cube. Y ahora empezamos. Tiene una rueda delantera Punch con eje fino, 36 rayos. El aro es un, no sé bien qué aro es. Después la cubierta es una Arizon. De verdad me viene y la tengo hace 2 meses y me resulta bastante bien. Después una horquilla benzo de color blanco con un juego de dirección a rulemanes. Después también tengo un Stenglein, que la verdad pensé que era bueno, pero ya lo tengo hace 3 meses y ya se me ha fisurado. Es de este otro lado. Tenemos la fisura. Esa es la fisura. Ahí enfocó, esa es la fisura. Esa misma la fisura. Ahí. Después también tengo un manubrio. Puto, me enfoca. Después también tengo un manubrio benzo. Mis manos operan croc, pero como se me rompió le puse cinta. Después también tenemos unos pedales BSP de alto impacto. La verdad me resulta bastante bien. Después una palanca de 3 piezas rulemanes marca Benson. Después la coronita era Sunda y nada más que sí, Glynn, nada más que la pinté. Después también tengo una cadena Cult. Después pasando la rueda trasera, tengo una masa KK Rival, ahí lo dice. Un aro doble par extreme de 36 rayos. Después la cubierta es una Chaoyang, que también es bastante buena.
Después el cuadro es un Benson Cube, que ya lo tengo hace 6 meses y se me ha fisurado justamente por aquí. Así que si ustedes saltan más o menos fuerte, no se lo recomiendo para nada, porque como pueden ver a mí ya se me ha fisurado. No se lo recomiendo si saltan fuerte. Después el asiento es un Benson y ese sería mi bici. Oh, nice work, CJ. Bueno chicos, ese fue el bike check de mi bici, como lo tengo actualmente. Yo ahora le voy a dejar con un clip de un 180 bajando aquel cordón. Mándale. Bueno chicos, ahora le vamos a dejar acá con un par de trucos, tirando acá en la plaza, saltando rampas, bajando escaleras y todo. Sí, todo lo que podemos hacer. Hoy les vamos a mostrar unas partes, trucos que nos salen. Así que vamos con eso, en los clips. Le vamos a mandar a todo el Uri, hasta ahí, de escaleras y de ahí. Bueno chicos, ahora mi amigo Yauri la deja con una rondita. Y estos trucos que va a hacer él van a ser los que vamos a hacer los tutoriales, si ustedes quieren, ¿no? Ahora se va a bajar el cordoncito de 180. Bueno, ahora hace un buen dinero.